Коронавирус сарӑлса пынӑ вӑхӑтра уйрӑм ҫынсем ырӑ тӗслӗх кӑтартнипе йывӑрлӑх тӳсекенсене май килнӗ таран пулӑшу сӗнекенсем йышланса пыраҫҫӗ. Шупашкар Муркаш ҫулпа ҫӳрекен 112-мӗш автобус тӗп хулана ӗҫе ҫӳрекен медицина ӗҫченӗсене виҫӗ кун тӳлевсӗр турттарать. Никитинсем ашшӗпе ывӑлӗ Шупашкар-Муркаш ҫулӗ ҫинче 2001 ҫултанпа 19 ҫул ӗнтӗ автобус ҫӳретеҫҫӗ. Кашни пилӗк ҫулта тӳлевсӗр кунсем ирттерсе ҫынсемшӗн пӗчӗк уяв туса панӑ. Кӑҫал ҫавра ҫул мар та, анчах ҫак йывӑр вӑхӑтра айккинче юлма пултараймарӑмӑр, тет Николай Никитин. Вӗсем ака уйӑхӗн 20, 21-ре, 22-мӗш кунӗсенче 32 рейсра ирхине Пилӗк сехетрен пуҫласа тӑххӑрччен, 12-пе вунтӑваттӑччен, каҫхине вунҫиччӗрен 19 сехет ҫурӑччен Шупашкарта тата Муркаш районӗнчи сыватмӑшсенче ӗҫлекенсене тӳлевсӗр лартса ҫӳреме йышӑннӑ. 112-мӗш маршрутсӑр пуҫсӑр Шупашкар-Муркаш вырӑнти районтан ытти населенный пунктсене хам районта ҫӳрекен маршрутсемпе те уже вунӑ маршрут пирӗн вӑл. Ҫав маршрутсемпе те медицина работниксене тӳлевсӗрех турттаратпӑр. Кунӗпе ҫак Муркаш-Шупашкар маршручӗ ҫинче где-то 75 сакӑр ҫын пулать, а районта шутламан та, унта районта та нумайрах. Тӗп хула ҫывӑхра пулнӑран Муркаш тӑрӑхӗнче, Етӗрне таврашӗнче пурӑнакансем хушшинче Шупашкара ӗҫе ҫӳрекенсем йышлӑ. Медицина ӗҫченӗсен автобуса тӳлевсӗр ларма ӗҫрен панӑ справка кӑтартмалла. Чир сарӑлнӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек ырӑ ҫынсем ытларах пулсан ҫак акци малалла та тӑсӑлсан тата аван пулнӑ пулӗччӗ те. Виҫӗ кун тӳлевсӗр ҫӳреме май пулни те лайӑх, ӑшшӑн кулаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫул укҫи унталла-кунталла 220 тенкӗ, виҫӗ кунра 660 тенкӗ перекетленет. Тӗлӗнтӗм, савӑнтӑм. Ӗнер ӗҫе бесплатно килтӗм. Паян халь ӗҫ дежурствӑран киле катӑп. Каллех бесплатно. Ҫак йывӑр вӑхӑтра ҫак Коронавирус пандеми вӑхӑтӗнче медицина ӗҫченӗсене питӗ, конечно, йывӑртарах килет. Ҫакнашкал акци тунӑшӑн, тӳлевсӗр турттарнӑшӑн савӑнмалла, тав сӑмахӗ калас килет. Хамран, как врач пулнӑ майӑн, пурне те эпӗ ҫак йывӑр самантра ытларах килте ларма ыйтатӑп. Сӑлтавсӑр тухса ҫӳремелле мар, пӗр-пӗринпеле ытлашши хутшӑнмалла мар. Ҫакӑ коронавирус чирне пӗр-пӗринчен ернине чарса лартма пулӑшӗ. Сӑмах май ҫакна каласа хӑварар, Никитинсем Муркаш район больницине тӑтӑшах пулӑшса тӑраҫҫӗ иккен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Ирина Ромадова, Никита Углев.